went to one of the biggest African shops in town, guys. Yes, it's one of the biggest. And there was so much to buy, guys. Look at that. A lot to buy. But Abagiwa eziokwu now. The shop full die, oh. Plenty things dey the shop, guys. Oh my days, this is like Naija, Naija as in bringing Naija close to me. Everything wey you want, na your money go talk, sha. You see, na so I buy Guinness, I buy some malt, abi I bought. I no know. I no be English girl. Yes, see oríṣiríṣi. I don pack my own, oh, plenty, plenty, plenty meats and fish. Some brooms, okra, yam, some chin chin for the kids. Guys, this shop full die. Naija people full everywhere. They buy buy. See tatashi dem, okra, onions, Naija bread, guys. This shop is big. See yams. Hey, no be small thing, oh. Ah ah. See, even water yam dey. Crayfish, oil, red oil, groundnut oil, and even virgin olive oil, and some plantain crisps, plantain chips, noodles, Naija noodles, our popular Indomie, see milk, Milo, and our Ovaltine and the rest of them. Guys, this shop big, oh. Cerelac, ah, I can't even name everything wey dey inside this shop. Anything Naija, anything Naija. I no dey advertise this shop, but they no pay me for advert. But God, ah, the thing wey I see, eh, e full my eye. No be say na my first time for this shop, sha, but ah, na big shop, you know. Oh my days, oh my days. See shop. Ah, how much you wan buy? See malt, see water. Ah, see drinks. I'm not a big fan of all these ones, sha. Body creams and stuff. And there's a section for hair and lotion. See hair things. Yeah, wigs, attachments. I think they call am wool and the rest of them. Guys, the shop no be here. This section na for noodles. I don see am before now. Rice, plastics, your takeaway and freezer bowls. Yeah. And then your party area where you go buy your disposable plates. And here the freezer plates. See pot o. Hey guys, this shop no be here. See pot section. This shop big die. See Naija o. This guy try sha. This guy try. This guy try. See, all na party. This one na party area. Anything for your party, you know. And this one na boxes of Origin, Guinness Stout, Naija Star, and this section for kitchen towel, some other cooking utensils. Ah, the ogbonge area, the meat section. Trust Naija people with meat. That's why they dey queue. They dey queue for meat, guys. Ha! You go first go collect number. Fishes, e full the freezers here. Some of the meat wey they don cut down, they see malt again, and coolers dey. Ah, guys, this video sef don dey open my eye. Ah, God have mercy. This shop big o. E really dey big, guys. Anything at all, eh? If you want to have a feel and a taste of Naija, you see, na condiment section be this. Ah, I tire at this point. The shop big, I no fit video again. I just say make I carry my own shopping dey go o, before I go shop the one wey my money no go reach to pay. Guys, no be small thing, eh? So, na im be this o. Na my waka today be this. I say make I share with you. As waka waka wey I be. Like and share o. Continue to follow my page, okay? If you dey Southeast London, go to Ade's Cash and Carry. Yes, that's the place. It's Ade's Cash and Carry, guys. It's a place to buy all your Naija, Naija, Naija. See, seafood wey they don even cook. You know, these one na local, local things.